Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Amalia Febrianti dari kelas 11 AKM. Saya akan membuat obat herbal untuk batuk. Yang pertama disiapkan adalah pisau dan talenan. Yang kedua itu adalah air panas. Yang ketiga itu adalah air dingin. Yang keempat itu adalah madu. Yang kelima itu adalah bisa dipakai jeruk nipis ataupun lemon. Yang terakhir adalah sedikit garam. Oke, untuk langkah-langkahnya kita akan ke step selanjutnya. Oke, untuk step pertama itu adalah kita memotong lemon atau jeruk nipisnya. Kita potong menjadi 4 bagian. Sudah kita bagi 4, habis itu kita sisihkan sebentar. Kita ambil air panas dan kita campurkan dengan air dingin. Oke, setelah itu kita peras lemonnya. Setelah kita masukkan jeruk nipis, kita akan memasukkan madu. Kita potong terlebih dahulu. Kita potong madunya, habis itu kita tuangkan. Madunya sesuai yang kalian pilih ya. Oke, setelah 1 saset kita campur lagi dengan sejumput garam. Setelah itu kita akan aduk dengan sendok. Jadi, selamat menikmati. Selamat mencoba.